Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf kakhof-eu ghaq Yeqsur daefle-euq garkawv par maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu ghaq Yeqsur daefle-euq garkawv mirnan maeq-eu gar nae iqnan khawf par maeq tawq ma de. Kakhof-eu ghaq daefle-euq garkawv mirnan-aq, ngaq jeq maeqnaeq-eu ma. Iqnan-aq, kof jeq tiqjeq par maeqnaeq ma. Yeqsur-aq, iqbax maqanr-eu muiqdui sawr duidui-eu tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur ciq-eu-aq, khaqdzerzaq zaqmiqzaq yuftaf-awr nae ciq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baoq baqdanae muiqdui sawr duidui-eu tiqjawr-iq khaqmiq maqsheu haw-euq miqshuif pyeuf-eu Maqli-anr aqnyir bi piler-awr ciq-eu mae. Heu baqdanae, Yeqsur-aq, khaqdzerzaq-euq arjeuq arca-anr maqtaf-a. Zaqmiqzaq-euq uqma-anr ngaq-awr nae bidaef le-euq taefmae. Teumirnae, Yeqsur-aq, iqbax maqanr-a. Aqdui tsawrhaqzaq lof-aer maqdur-a. Aqdui tsawrhaqzaq daefle ngae nae iqbax anr-eu-aq, Aqdaq-euq aryoeq-anr taf-eu mae. Aqdaq-anr nae jeuqle ovle-euq aqli tiq ghaq sair tiq ghaq-anr taftaf-aer daefle-euq baqdanae, teu baqdanae aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daefle ngae nae iqbax anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu ghaq Yeqsur daefle-euq-aq, aqli-euq arjeuq arca-anr maqtaf-aer daefle-euq muiqdui sawr duidui-eu tiq ghaq mirnae, aqdui iqbax yaq-anr iqbax anrluf-eu piluf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr cawba nya-eu kakhof nya-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq iqbax yawqha buq-ir ni, yawqhar yawqha tiqjeq nae-iq maqcawba nya-a. Yawqha duqkhanq-anr gar anr taq-euq yawqhar yawqha dovlarni, arnavni laejae-euq khawf maqdovlar nya gar dur-eu mae. Iqbax yaq cawqcawq iqbax yabuq-ir ni maqcawba nya-a. Teulof-aer cawba nya-awr kakhof-eu jeq yanya, saflar daef-eu jeq yanya lawnmr-aq, Yeqsur Miqyaer pyeuf-awr mq khoertav nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr jawr-eu mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu laer saqle-eu tsawrhaqzaq deuq, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaqzaq cawqcawq tsawrhaqzaq maqcawba nya-eu baqdanae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-awr, mirtsaq khoertav saqle-awr, aqdui-anr kakhof le-euq mae. Yawjeq majeq aerngae, duqkhanq-anr gar anr dzeur taq-euq tsawrhaq nyiq ghaq, duqkhanq-anr nae dav dovlar-eu laer tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer arnavni laejae-euq khawf, nyiq ghaq luf gar anr dzeur taq-euq aqjox-aer dav dovlar nya nmr. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq luf gar anr dzeur taq-euq beu tawr, aqyawfnyaf duqkhanq-anr nae dovlar mawf nar-aq, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr gurgaq-awr, tsawrhaq khoerghaq duqkhanq-anr arcav pyaeq ur ghae-awr, arcav nae yagheu dov-eu mae. Teugar durni, iqbax yaq-anr gheudov-eu ghaq Yeqsur mae. Yeqsur taef-aer iqbax yaq-anr kakhof nya-awr, iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu mae. Teumirnae, siqjeq tiqjeq Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawrbo yaqdeuq jawrgar oe-awr aernaeq le-euq, Nawmaf gharduq laqkhaq caer duidui-eu dawq cafgaq le-eu ma. Iqnan Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq yawrbo yaqdeuq-anr laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawq cafgaq le-euq dawq khoer aqjeq-a, aqjeq aermawf ta. Tiqjeq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq-euq iqbax piqdzae le-eu jeq mae. Heu-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawr-awr shirluf-eu aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr kakhof-awr bibuq-ir naeqlaf-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui shir-awr aqdui-euq saflar siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof naeqlaf-eu heujeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur daefle-euq-aq, heudeuq-anr bibuq ir-eu laer daefle-euq mirnae, heugar laqkhaq caer duidui-eu dawq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax buq ir-eu mae. Naef Saqdaq uvlanr-eu baoq uqmov nae buq ir-eu mae. Daqoq siqbuir lanma-anr maqya puf ir ni yabuq ir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan nar, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Yawjeq majeq aerngae, smrkhoeq tanrjoe joe-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, aqcawq nae nyaef mir-awr, pafkuv-anr dawv taq-awr, Nawr nishawq saef ma. Buq ir-eu garma maqpar danr mae. Nishawq yashir mae laer aernaeq-eu mirnae, ngar-aq, nishawq yashir mae laer noeq-eu uqcif mirlan ni maqyuf khavler ni, ngar-aq, nishawq mq byalar nar yashir nga. Ngar-aq, aqcawq-euq aqlaf-anr anrler dzeur shaw-euq mir-a laer noeqnoeq-aer urluf mae. Mq byanlar nar, larghov jaef-ir laer pan-eu gaq-awr, Iq-ir, ngaq-anr saef-eu larkeuv shaw-iq mir-a laer yawjuq yuiryuir-aer jawrluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Cawq-or, nawr maqpar yashir mae. Nawqnae mrlaeq-eu armoq ngaq nae dashir-awr dovpir ma. Dov-ir-awq laer aernaeq ngae, smrkhoeq khoerghaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nya laq. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf smrkhoeq tanrjoe teughaq-anr dur mae. Teughaq pyeuf-eu mae. Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaq-eu nan nae iqnan keuvni aqdui khoertav iqbax jav-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq yawqhar yawqha maqteuv buq maqteuv law nya-a. Yawqha karsar-anr yawqha urler-awr maqciq dir nya gar dur-euq mae. Teumirnae iqbax maqteuv buq nya-eu mirnae shir ngaejawr, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr puf-ir-awr, yawqha-euq saflar mqmaq maqbyav yazir yasaq saef-ir-eu mae. Teumirnae siqbuir lanma-anr maqbi ir-eu laer kakhof naeq-eu laer Yeqsur daefle-euq mae. Teumirnae Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, siqbuir lanma-anr maqya ir-a. Kakhof-eu jeq ya-awr, daef-eu saflar ya-awr, mq khoertav nuisar of-eu mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, tsofngaer ni ghae-awr nuisar of-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, mirtsaq khoertav khawf aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuisar of-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq loqdui dui-eu tiqjeq mae. Aqsurghaq maqkaq, nuisar of-eu jeq yamawf geufmawf mae. Teumirnae tsawrhaqzaq tiqdeuq nuisar of-eu jeq geufmawf-eu mirnae, mirtsaq khoertav jav-eu byawqgha lurgha caergha-eu jeq ghawqmya jeq mrmr-aer povluf mae. Aerkhawf, nuisar of-eu jeq-anr maqpov mawr nya-a, maqya nya-a. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr narhaq sher. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teubaqda nae nuisar of-eu nuisar ya-eu jeq geufmawf nar, Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, pyurshuir nae maqyeur caev nya-a. Tiqjeq nae-iq maqpar geuf nya-a. Nawq-euq ghawrmawr Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq geufmawf nar, Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, aqdui-aq, iqbax ya pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Erbav nae Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaq-euq nan-anr nae, iqnan keuvni Aqda Erbav-euq iqbax aryoeq daefluf-eu mirnae, iqbax anr-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq-anr aernaeq-eu, Iqnan nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax-euq aryoeq Yeqsur kamq shir ngae lafyaq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq aryoeq-aq shir-euq mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq-eu lafkhoer anr-eu nuikhanr maqshir-eu baqdanae, nuikhanr baqdanae iqbax parmr nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq laer aer-eu dawq heudawq aqjox-aer ghae gar kakhof-eu jeq laer aer-eu ta. Narhaq sher, yawjeq majeq dawq tiqdawq paraer ma. Ngar tiq her baf-anr nae yeur-euq naqliq tiqsiq jav-eu ma. Nymq-mr ngar pyur loq duidui lar-euq mirnae, yurkhof-eu arnan partaq-awr aqcawq-anr 100 baf-anr nae dartaq-euq ma. Ngaq nae partaq-euq arnan keuvlar ngae, ngar jirjeuq khawf yur-awr, ya yurkhof ya kakhof-ir-eu mae. Heugar kakhof-eu laer aer-eu mae. Teumirnae teugar durni aqduimaf-euq arghaer arnaq Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni baetaq-awr, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-euq myawq pyeuf-awr, Miqyaer uvlanr luf-eu mae. Aerkhawf, Aqda Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq tiqnan nae, aqdui-euq ghawrmawr saflar naef Saqdaq-eu aqlaf lafkhoer javluf mae. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr le-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf, iqbax lafkhoer naef Saqdaq-eu baoq lafkhoer daqtaq-euq mae. Aqdui-euq ghawrmawr saflar Miqyaer-euq jeq, Miqyaer-euq myawq pyeuf-eu khawf, Aqdaq Erbav maqnar khaqgeuf ni iqbax mr-euq tiqnan-anr nae dartaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq daefzir nae naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer jav-eu Miqyaer-euq myawq pyeuf-eu aqdui-euq saflar daefzir-anr yeurkhof kakhof naeqle-euq mae. Ngaq nae aqcawq-anr dartaq-euq naqliq khoersiq lof-aer, tsawrhaqzaq maqnar khaqgeuf-eu jeq nae naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer aqdui-euq saflar dartaq-euq mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq kakhof nya yeurkhof nya-eu aqsurghaq jawr ta. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur maqngeur nar, mirtsaq khoertav yawsanr deuq maqgui jircoer ni jawr khawf, ghawqshaq gaq-awr kakhof yeurkhof naeqlaf nya-eu tiqsanr-iq maqjawr-a. Yeqsur tiqghaq taef-aer aqdui-euq saflar naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer-anr nae kakhof yeurkhof nya-eu mae. Aqdui iqbax buq-ir ni Saqdaq-euq baoq uqmov nae buq-ir ni, siqbuir lanma-anr nae buq-ir ni, tsawrhaqzaq tiqghaq-iq maqjanr nya-a. Yawsanr deuq khawf tiqsanr-iq maqjanr nya-eu baqdanae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq Yeqsur-anr loqdui dui mae. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, aqdui loq-eu jeq aqdui maqsiq nya-aer, aqdui yanya-eu jeq aqdui maqpov-aer, dawrga ga ga-aer, naef-eu zaqkhav geuf geuf-aer, ngoerluf gurluf saqluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqganr lar-awr Yeqsur-anr ghoe-awr jan. Yeqsur nawq-euq saflar-anr yeurkhof-eu laer daefle-euq mae. Aqdui-anr arnavni gaq-awr nae daefle-euq nga. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr aqyawf nuikhanr shir-awr khageuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli khawr-eu Yorsaev-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq-euq yawsanr khof khawr-eu daefjeq daefkawv heulof-aer jav mae. Khaqdzerzaq maqbaw gar aqnyir piler-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr yamawr nar, tiqpov taef-aer khaqlo ghov-awr bisaef dzae-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq yawsanr khof teu hmq-aq, yawr guvlar paq-aer ghae-eu mae. Yawsanr khof teunavni guvlar paq-aer taqtaq-eu jav-eu khawf, Maqli maqguv ni Miqyaer-euq dawq narhaq-eu lafkhoer, mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-eu, Ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq laer aernaeq-awr khageuf-eu mae. Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw. Nawr aer-eu lof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu laer aer gar, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Taqguv. Miqyaer maqjanr nya-eu, Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a. Huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr jirsmr taef-a laer aernaeq-eu mirnae, aqjox-aer pyeuflar-euq lawrhawr khawf, Miqyaer khawpir luf-eu mirnae, Maqli maqguv ni khageuf-eu mae. Teumirnae, nawr aer-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer aqyawf nuima tsaq-awr khageuf-eu mirnae, aryamq tsaqlar ngae, Yeqsur piler-awr ciq-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Guiqlanq yamyaq-eu zaqmiq-or laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Maqli lof-aer narkhaq geuf-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yajanr nmr. Tiqjeq-aq, guiqlanq yawkhav-aer shar-eu lor. Nyiq jeq tiqjeq, pyurdaq yawkhav-aer damq-eu lor. Smr jeq tiqjeq, uqduq tanqnymr-anr yawkhav khav-aer yadav lor. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr yawkhav-aer yadamq naeq-a lor. Teulof-aer maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Jan-eu jeq maqanr nar, arnavni guiqlanq shar, arnavni pyur damq khawf, uqduq tanqnymr-anr dav duidui khawf, aqcawq-anr yawkhav-aer cawba-awr damq naeq khawf, jan-eu jeq maqanr nar, gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Jan-eu jeq baqdanae nuijeq-aq, jan-eu jeq-euq maeqnan caw tae lar-awr, maeqhu paw mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur daefle-euq aqjeq mirnae daefle-eu nga. Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-aer iqbax mr-euq mirnae, maqnar khaqgeuf-eu jeq baqdanae, aqdui-euq saflar daefzir heu naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer dartaq-euq gar, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu daefzir nae yaerkhof kakhof le-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu-aq, aqdui-anr kakhof-eu gharduq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan nar, naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae kadov khofnaeq laf-eu mae. Maqnoeq maqdur-aer Christmas aryamq keuvlar shawr, garmanr jawr-eu ngar tiq ghaq noeqmawr nya. Irkanr-anr noeq gar lar ngar-or ir mawf khawf, arnan aryamq dzeur-ir shawr nga. Uqduq tanqnymr-anr jacuf daef tersaq yagaq, guiqlanq shar-ir Miqyaer-euq maeqshi, mawrkuv lafkhoer kakhof-eu yawsanr baw-eu, arnan yamq keuvlar shawr. Noeqmawr hawr noeq gar lar myaqbir jur laer dovle nya. Christmas arnan ngar tiq ghaq garmanr jawr-eu, iqbax mr-eu ngar tiq ghaq jawrbar-anr shar-eu ma. Ghawqshaq gaqnaeq lar laer Miqyaer-or. Maqnoeq maqdur-aer Christmas aryamq keuvlar shawr, garmanr jawr-eu ngar tiq ghaq noeqmawr nya. Irkanr-anr noeq gar lar ngar-or ir mawf khawf, arnan aryamq dzeur-ir shawr nga. Uqduq tanqnymr-anr jacuf daef tersaq yagaq, guiqlanq shar-ir Miqyaer-euq maeqshi, mawrkuv lafkhoer kakhof-eu yawsanr baw-eu, arnan yamq keuvlar shawr. Noeqmawr hawr noeq gar lar myaqbir jur laer dovle nya. Christmas arnan ngar tiq Aqcawq nae mawrjoer laqkhaq caer-eu nya. Happy Christmas laer dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrsar dov yawq de. Arnan iqnan December aryamq, yaqnan Yeqsur daefle nan muiqnan. Aernuq-eu paeqyaq yursanr yawqghaq navluf-awq. Jaqmuiq jawrsar dov aqlaf jav ma. Aqdui iqnan mawrjoer taf-eu, narmuiq iqnan aqdui-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur Baeqdrlaeq meuq daefle. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Maernmr cawq nae mawrjoer laqkhaq caer-eu nya. Happy Christmas laer dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrsar dov yawq de. Arnan iqnan December aryamq, yaqnan Yeqsur daefle nan muiqnan. Aernuq-eu paeqyaq yursanr yawqghaq navluf-awq. Jaqmuiq jawrsar dov aqlaf jav ma. Aqdui iqnan mawrjoer taf-eu, narmuiq iqnan aqdui-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur Baeqdrlaeq meuq daefle. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Uqcif tiqmir yawqghaq navluf yurluf ngae, yawqgar yawqnar ngae tiqbyan ni garluf ngae, yawzanq lafkhoer yawshaef bidov lar paq-aer, shardov yawsanr Yeqsur daefle mae. Yawqghaq navlar khavcae-awr jaceuq yawq, Miqyaer khanqsaer-anr ciqhuiq-awr jaceuq yawq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer shaqzanq yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Daefle-eu mae. Yawqghaq navlar khavcae-awr jaceuq yawq, Miqyaer khanqsaer-anr ciqhuiq-awr jaceuq yawq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer shaqzanq yawqjeq.